Rimchaksoa sakantikon, da·oni koboro Dhaka Wangala, Garo Credit, Khasirangni pan baganko ra·sekani aro gipin koborrangko knasona man·gen. Skanggipaon Wangalani gimin uiatna. Bangladesho songdongenggipa A·chikrang bilsi rikgitan an·tangni dakbewal Wangalako dingtang dingtang biaprango dakrongbaengaha. Apsan dake skotong songjinma Dhakaoba damgni biapo bilsi rikgitan Wangala ong·atbaengachim. Indiba ia bilsi korona sabisina bang·a niamrangko ja·rikna nangani gimin dal·e program ong·atna man·jaengaha. Iako uiate Wangala committee-ni skotong aro nokma Subhajit Sangma Facebook-o post ka·ataha. An·ching ma·sia korona an·chingna bilongan man·dikatenga. Iani gimin a·gilsakba jadipchangaha. Indiba iana kene jrip dongoba choliskajawa. Uni gimin da·al November 7 tarik attamo Kalachandpuro chonne Wangala ong·atna sienga. Da·alni Wangalao committee-ni member-rang aro official-rangsan dongaigen. Una agre ramram manderangko re·bana gita uiatjaenga ineba nokma uiataha. Da·o Garo Credit-ni gimin uiatna. Adita sal skang Dhakani Garo Credit election ong·angaha. Election-o chegipa gital committee mijal November 6 tariko ku·mik chetani program ong·angaha. Nayanagar The Magent Church Auditorium-o mijal Sukrobar attam 5 bajio ia program ong·angaha. Ia programo nokma Subhajit Sangma, writer Theophil Nokrek, former nokma Johnson Mri, Father Sagar aro CULP-ni secretary Gabriel Roy dongachim. Garo Credit-ni gital committee-ni president Orpito Sangma. Da·o Bangladeshni Sylhet-o Khasirangni a·bako ra·sekna am·ani koborko uiatna. Adita manderang Khasirangni pan ge·gipa a·bako an·tangni ine ra·seke ra·angaha. Ua a·bao darangkoba napna on·jaenga. Ia Khasia nokdangni manderang pan palean salantini nanganirangko tom·engachim. A·ba ra·sekgipa mandeko Rofik Mia ine minga. Ia mande dokna satna aro so·ote galnaba dagrangatenga ineba ua Khasi manderang uiataha. Ua area-ni mission-ni father aro Union Porishod-ni member Sylvester Pathang aro gipin manderang re·angoba a·riksoa aro namgija kattarangchi saia ine Father Sudhir Gomez uiataha. Government authority-na complain ka·ani ja·man ra·sekgipa Rofik Miako pan bagano napna on·jaoba drae nape pan ake ra·angrongenga. Khasia nokdangni manderang chengonian ia baganko nirokbaengachim. Da·o bon·kame kobor man·soa gitade, Dhaka Sub Registrar Office-ona a·bani lekkarangko check ka·e nina re·angaha ine District Commissioner uiataha. Meghalayani mingsa koborko uiatna. Adita salrangoni opposition leader Mukul Sangmani koila issue-ko ra·e katruraanina press-ni manderang Deputy Chief Minister Prestone Tynsongko illegally koila bading bebengama ine sing·achim. Uno state-o illegal koila badinga dongja aro inquiry ka·naba nangja ine Deputy Chief Minister aganengachim. The mechanism, the government is already in place. We keep seizing those illegal transportation. If it is there, even today, we seize it. We keep seizing. It is happening, that means. Sorry? It is happening, that's why you seize. Yes, that's what, if it is happening, we seize it. See, like, okay, you tell me about this, the thief. When theft happen, police has to arrest them, right? Is it not? Yeah, is it not? Government on and off, no, no, they are saying that illegal transportation of coal is not happening. That's why I'm asking you. Yeah. See, how can I say it's happening? Because the moment it happens means we seize it. You get my point? We seize it. That's why ultimately we have to auction those seized coal. So if you say that no, government is allowing illegal transportation, I said from day one, no, we don't. Why we don't? And then why should we constitute inquiry? Because as I said to you, the government, the district administration, the government agencies are already on the road. Whatever, if they found two, three trucks, they trying to carry illegally, seize it. Is it not? So when we seize it, why do we need the inquiry? Because the Minggipin koborko uiatskana. Bihar state-o gittamgipa changni vote puonna a·bachengaha. Prime Minister Narendra Modi Twitter-o ge·etaha. Ananda Bazar potrikani uiatani gitade, da·al November 7 tarik Biharni bon·kamgipa changni vote puonna a·bachengaha. Pring 7 bajioni vote puonna a·bachengataha. Chu·gimik 243 MLA seat-oni da·al district 190-ni 78 seat-ni vote puontokengaha. 78 seat-o candidate ong·giparang 1204 aro vote puongipa manderang crore 2 lakh 34. State-ni manderangko mask gane aro social distance-ko ja·rike vote puonchina Prime Minister Narendra Modi da·al pringon Twitter-o tweet ka·ataha. Heavyweight candidate-rangoni BJP dolni ong·e Neeraj Kumar aro Congress dolni ong·e Central Minister Sharad Yadavni demechik Subhashini Yadav dakgrikenga. Una agreba Muzaffarnagar seat-o Speaker aro BJP leader Suresh Kumar mangdakgrikenga. Iasan da·oni koborrang, pilakkon mitela.